Sports Fun and More ass schonn e gewinnte Rendez-vous am UK. Wat d'Jongen an d'Valérie sech dëse Mount erausgesicht hutt, gesitt där an den nächste Minutten. Moie bei enger neier Sendung vu Sports Fun and More. Dës Kéier mam eng ganz nei Sportaart, nämlech. Cheerleading. Mär sinn hei bei de Sweet Devils vun der Espérance Esch a si weisen eis elo mol wéi dat geet. Well d'Valérie an ech e bëssi ze spéit op den Training komm sinn, konnte mär eis virum Waarmlafen drécken, mee dofir net virum haarde Stretching. Nom Stretching hunn d'Sweet Devils eis e klengen Abléck gebueden, wat si alles drop hunn. Wéi laang bass de schonn hei derbäi bei de Sweet Devils? Wou ech méi kleng war, do war och nach eng Cheerleader Equipe, awer vun deene klengen. An jo, wou ech mam Turnen opgehalen hu, hunn ech hei erëm ugefaangen. Ma ech si lo säit zwee Joer am Fong dobäi. Iwwer 10 Joer. Am Ufank waren et Sweet Angels, déi kleng, an dann mat engem gewëssen Alter kënnt ee rop bei déi grouss. Cheerleaders, géif ech soen, elo wierklech bal 15 Joer. Also esou wéi se gegrënnt gi sinn, kuerz drop war ech och dran. Mir sinn am Fong zu zwou Trainerinnen, déi awer och nach aktiv dann Cheerleader sinn. Hues de dann direkt ugefaangen hei mam Cheerleading oder hues de virdrun Turne gemaach? Virdrun Turnen. Am Ufank war et och just esou, dass en déi aus dem Turne geholl gi sinn. Dat heescht, et misst ee gefrot ginn, et konnt een net einfach soen, ech wëll matman. An du sinn ech do ugeruff ginn an dann bass de derbäi. Wat ass sou däi Liblingsdeel un enger Choreographie? Fir mech, zanter dass mer eng Trainerin vun ausserhalb hei haten, dat eis e bësse méi konkret och gewisen huet, wéi d'Technik ass, ass et ganz sécher d'Hiewen an d'Geheien, well dat einfach déi gréisst Erausfuerderung ass. Danzen hu mer ëmmer scho gemaach, ech kommen och aus dem Turnen, dat heescht, dat hu mer och schonn ëmmer gemeet an dat do ass einfach eppes Neits, wat motivéiert. Nodeems mir alles erkläert kruten, hu mär vu Sports Fun and More natierlech och misse weisen, wat mir alles sou kënnen. Als éischt konnte mär eist Talent beim Hiewe beweisen, wat nawell och heiansdo penibel an d'Box gaang ass. Ech hat och déi grouss Éier an d'Lut gehuewen ze ginn an ze gesinn wéi et do uewen ausgesäit. Doduerch dass de Pit bei der Pyramid op d'Panz gaang ass, hu mär all missen 20 Bauchmuskele man. Wee lo mengt, d'Pyramiden an d'Rad wär lo alles gewiescht, deen iert sech. Dat Bescht koum nach, well mär hunn nach missen danzen. Geet ze schnell! Well dat mam Danze jo sou gutt geklappt huet, hu mär et dann och nach eng Kéier duerfte mat Pompon probéieren. Also wéi der gesitt hu mer ganz vill hei geléiert. Et war wierklech cool an villmools Merci wierklech dass d'Sweet Devils eis sou léif matmaache gelooss hunn. Wéi hues du den Training fonnt Pit? Also ech hu wierklech den Ufank schonn mega stresseg fonnt, wéi mer do Stretching gemaach huet, huet sech jo alles wéi gedoen. Ech hu wierklech geduet dat giff ech nimools iwwerliewen, mä et war wierklech flott an et huet wierklech wierklech vill Spaass gemaach. Wéi vill gi mer op enger Skala vun 1 bis 10? Oh ech giff soen eng gutt 7,4. Dréinen lénks bäi.